Күндүттен күндү тапталлах күн күбей ийелерин, эягаз эбелерин, Раиса Алексеевна Гаврильеваны тогугун бир саан толбут кере белие күнүнен этийтик истиңник агырделилер онна курдук этелер. Биеқа олоқпутугар күйс көмө, өйөбүл боларгыттан олус жоллоқпут, онна макталбыт муңорасоо. Күндүк эбитигер кытанак дробияны, санаабыт санаң тоола турарыгар, курук үөрө көтө сылжаргар, тула өттүнөн барыта кере үтүү эре боларыгар, онна өссө угун жоллоқ олоғу багарабыт. Чеген чемдик бол, биеге эгин олус күйске таптыбыт, ыга куухабыт, сыластык сырылатчы сылдыбыт диллер истиң эгердени кытта, оголоро кийите күтүөттере, онна сиеннере, осиеннере. Тапталлах кергенин ар тоюн агаларын элеккей эхелерин, тумус туттар бырааттарын убайдарын, меңақа ала сулуғын баатарын эхелеген олоқтоғы гражданский келбиен белинен нағарадаламыд, тыға хайстутын бочуотта хүлэхэте. Петр Егорович тастигіні алтон саан тулар кәрәбеле күнінен сақалы саяғасты кайқалылылар. Сақа кехетін олоққа ия илғы күйістәк тапталын, ғырақаттан чағай бакка хорсынны кеннің декі өрі барар жүккөрін үліхе тәрчімнәк сүреккін ән қоғын қолбұргар көрібін. Олоққа мұспын мұдар асқынан сатабылғынан күрук сүбе ма, күйіс кімі боларғар дерін мақталбытын әтебін. Үтеуекен кехебет, чеген чәбдік сырыт, бай баянайың бұяңыттан барды тұрдын, сығы айсыз паселлағын әбілі тұрдыннар ден үтеуіні түстілер кергені Октябрина Кузьминична кіргіттара күтеуеттіра сиеннәрі онна бірге түрәбіттірі.
Sandarır sırdana sağa dönünne Töre büt Allah'ın ıraktan köhünne Min kellim doydu bar Töbe bir muntuy bot sanam cesörünne Aktakam ihiker süreğim meğuste Tılladım İriyabın Ayılgam çelgiyen tupsubut tupsubut Mutukça sitinen tunuy but tunuy but Yok Allah'ın kıtarı dolguy bağır Allah'a yas namlua orguy but orguy but Eyyaha bin riyya keyhiye kihye bin Olur ya kılların tepe pörü diye bin Şöpürlüğün bilebilin Tekeren ayyamar seni bine bebin Alındım kafanı olur ebe bin Eğitim diye bin Allah